Íþróttamiðstöð Grindavíkur hefur vakið athygli fyrir skemmtilegan arkitektúr. Byggingin hefur þegar hlotið steinsteypuvelunin og tilnefnd til tveggja veluna en þar á meðal menningavelun DVAF. Byggingin hugsuð sem öflug viðbót við íþróttamannvirkin á svæðinu. Þar eðar allt af lífi enda tengir íþróttamiðstöðin saman íþróttahúsið, sundlaugina og nýja aðstöðu fyrir félagsstarf í Grindavík. Íþróttamiðstöðin nýtt hjarta íþróttaiðkunar í Grindavík eins og sjónvarp Víkurfrétta kom stað í vikunni. Komið með okkur til Grindavíkur. Hvað geturðu sagt mér þetta mannvirki? Hversu var ákveðið að ráðast í þessa tengingu hérna á milli íþróttamannvirkja? Fyrst og fremst vegna þess að það vantaði svona tenginguna og hjarta á milli íþróttahússins og sundlaugarinnar. Þetta náttúrulega var á sitthvorum staðnum, þannig að því leitinum til var þetta óhagkvæmt í rekstri líka svona starfsmannalega séð. Og svo vantaði félags aðstöðu fyrir MFG og kvenfélagið. Festi náttúrulega hafði verið lokað í nokkur ár. Þannig að það vantaði svona hjartað fyrir íþróttalífið í Grindavík og svona samkomust að þannig að það var ákveðið að gera þetta að miklu metnaði þannig að við fengum arkitekta með í þetta líka og ásamt hönnuðum þannig að það var allt lagt í þetta í sjálfsir. Þessi bygging, hún hefur strax vakið mikla athygli, það svona menn svona að láta sig eftir að dreyma það, hengja á hann einhverja medalíur. Já, við erum þegar búin að fá einu velun, það voru steinsteypuvelunin í fyrra, hvorki meir enn að minna. Svo eru búin að fá tilnefningar fyrir lýsinguna og svo núna menningavelun DVAF og við erum afskaplega svona bara þakklátt fyrir það því að eins og ég nefndi að þá var svona farið í svona hönnunarvinnu með þetta og hugmyndavinnu og húsið var, eða miðstöðin var hönnu fyrst og torgi var hannað þar á eftir og það var svona verið að taka tillit til þessari hönnunar sem maður var þegar fyrir þannig að þegar þetta tvennt einhvern veginn fyrir saman þá þetta ósalega skemmtilegt að tengja þetta hann útisæði með svona torgi sem við ætlum að hafa 17. júní hátíð höldin og fleiri viðburði á vegum bæjarins þannig að við erum svona að reyna að fara svolítið svona nýja leiðir í þessu og það bara gaman að eitthvað að við fengið jákvæð athygli. Svo kemur hérna inn og þá eru allir bara gulir og glaðir. Já, hann má segja það. Það verið að nota litina og búnisklefarnir eru svona litríkir og í litum Grindavíkur. Þannig að þetta fer allt saman mjög vel saman. Náttúrulega, þetta svolítið andrið hérna, ég rosalega hrifin andriðinu hérna. Það er einhvern veginn rammar þetta svolítið inn. Þannig að hér svolítið mikið svona líf og yfkendur og foreldrar og svo náttúrulega gamla sundlaugarhúsnæði, það náttúrulega það var sett í líkamsræktarstöð þar í samstarfi við Gym Hilsu. Þannig að hún stórglæsileg og aðstaða allt saman nýtt þar. Þannig að ég held að Grindvíkingar séu bara mjög ánægð með hvernig til hefur tekist. Þetta náttúrulega það ekkert fullkomið í þessum heimi, ekki heldur þegar það kemur að nýjum mannvirkjum. Og það var svona komið í ljós nokkri gallar aðallega með hálku inn í búningsklefunum og það er búið að lagfæra það í fjóru klefum að sex þannig að nú eru bara tveir eftir þannig að við erum að fullu að lagfæra það og svona einhverju smá hnökra hér og þar bara eins og gengur að gerist en heilt yfir þetta virkilega skemmtileg hönnun á þessu og hefur þegar sanna gildi sitt finnst mér því að það er svona rosalega mikið líf hérna á fjóru eins og þú sér hérna í dag. Og þið er ekkert að hætta, það er svona draumar það að byggja nýjan íþróttasal, þekki við þetta hús? Jó, salurinn á 30 áallun, þannig að í ár gert ráð fyrir hönnun og útboði og framkantir farið síðan á stað 2018. Það svona, það var byggingarnir sem kom saman í fyrra og það búið að búa til ramma utanum þetta. Og þannig að það verður mannvirki sem 36x48, íþróttarsalur sem 36x36, salurinn sem við höfum í dag 30x30 og svo þarna 12 metra svona millibygging, þar sem á efri hæðinni verður aðstaða fyrir bardagaíþróttir og á neðri hæðinni geymsla fyrir bá íþróttarsalina, þannig að þeir liggja saman og búningsklefar. Þannig að svona hugmyndin liggur fyrir svona nokkurn veginn og svo bara eigum eftir að útfara þetta svolítið í smáatriði með þeirri hönnunarvinnu sem framundan. Hann talaði það hérna forstöðumaður íþróttamiðstöðurinn að
menn væru líka svona með framtíðardrauma aðra sundlaug eða breytta sundlaug. Já, þessu var skipt niður nokkra áfanga og var horft alveg til framtíðar með þetta. Þannig að nú þetta fyrsti áfangi sem erum í núna. Íþróttamiðstöðin, eða íþróttahúsið nr. 2 og svo það sundlaugin nr. 3. Og það svo sem ekki búið að hanna það neitt en við vonumst til þess ef allt gengur upp að við getum farið í það mannverki innan fárra ára.